Nyob zoo os tag nrho kuv cov phooj ywg saum YouTube sawv daws na. Zoo siab ntau uas hmo no tau tuaj ntsib nej sawv daws. Thov foom koob sawv daws noj qab nyob zoo na. Tau ob peb hnub no mas pom ib co phooj ywg kuj ua tau YouTube zoo saib tshaj plaws li thiab yom. Kuv tus kheej los kuj xyaum ua YouTube ib yam nkaus li nej thiab. Yog ntawd ua tsaug ntau rau qhov uas nej cov phooj ywg sawv daws tau pab pab kuv lub sij hawm ua ntu zus los mus na. Yog tias leej twg ho txaus siab xav tau kev pab ntawm kuv no los sau ntaub sau ntawv ho hais qhia kuv, kuv txaus siab rov pab nws txhua txhua lub sij hawm thiab yuav txhawb nkag nws thiab na. Thiab ua YouTube no nws kuj txoj kev sib pab kuj tsis yuav poob dab tsi yom. Yog li ntawd nej thiab kuv peb yuav tau sib pab sib txhawb nqa nyob saum YouTube no thiab yom. Txawm li cas los kuv txawj ua thiab tsis txawj, nej txawj thiab tsis txawj los peb txhob sib tawm tsam saum YouTube na. Peb mas txawj ua xwb tsis txawj tawm tsam yom. Yog ntawd peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus tag nrho tsoom Hmoob nyob hauv ntiaj teb no, leej twg xav tau kev pab no los tsis kav sau ntaub sau ntawv tuaj, peb yuav sib txhawb nqa yuav sib pab saum YouTube na. Muaj ob peb lo lus los hais qhia rau sawv daws no xwb, zoo siab ntau peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm os. Nyob zoo nej sawv daws na.